Es daut something waut die noch mea moakt, ooda recharge die daut? Ooda Een Podcast, jo? Jo. Ekj jleew, at this point, it's relaxing. Besonda wan ekj en dise. Met Gäst es dan emma, es is additional pressure met. Right, jo. Daut mott fein sennen, nä? Jo? Mieeschte Tiet wudd ekj sajen uk. Ekj jleew, wan ekj mie noch mea späa, dan es et met soo, wua ekj daut, wua waut aunhoolen, waut ekj hia bowen saj. Jo. Oba it was pretty relaxing. Oba ekj frei mie fa de Helje, jo. Eemol fein rechargen un dan. Nä, jo. Helst du dee? Ekj, oh jo. I mean, jo, wie dan noch emol, wie haben toopkomen un dan mott eena sajen, well ooda nich. Right. Jo. Oba no, ekj jleew daut wie dit Joa noch emol bie ons met de lange Helje doa haben. Jo, daut es goanich too bad. Jo. Es besonda wan dee aule Helje doa hoolen doonen. Un dan feelt sikj daut goanich soo von du de eensje best, nä? Right. En Kanada fung Helje doa hoolen, daut dit Joa Helje doa, spält sikj foaken funny. Okay, jo. Wäajen de aundre schaufen aule. Jo. Un du west hia premse noch to hoolen, oba en Mexiko es daut noch. Schauft daut noch fein. Jo, hia dan sitt dan jieda Dietsche Businesses too fa dree Doag. Jo. Soo, jo. Ekj jleew daut es fein. Ekj wunda woo lang dit noch woat en de Mode hoolen, but ekj wunda wan Generation woat sajen, hey, that's enough. Jo. Schaufen soo aus wie kjennen. Jo. Yes, sir. Un nu haben wie ons twee Wäakj Dinja dan derch. Ons Big Show. Ekj weet, een Deel Comments en de latste Video fruagen, aus wie daut wudden aufschnacken. Un wie haben nich. I guess veleicht Fulheit, ooda daut sach mie een bät schwierich. Wie haben nich rajcht daut Equipment doafäa. Jo. So, de Quality wudd sennen sea prass jewast. Sonda es daut meist nich daut wieet. Jo. I mean, ekj jleew, daut wudd cool sennen, wan wie wudden kjennen dän Show bloos een Dach bloos no Kanada brinjen, steden. Jo. Aufschnacken un dan äwa YouTube kjikjen. Wiels de gaunze Experience von daut doonen soo live aunkjikjen es soo väl bäta aus. Jo, daut es gaunz veaundat. Jo. Wäajen daut es daut jo tweesiedich. Jo, du sitst de Actors doa opp Stage un de Actors opp Stage, wie hieren waut de Menschen, waut dee reacting doonen un daut change waut dee play utspälen deit. Jo. Je mea Lachen du hast, je utjehackta woat et doa bowen, nich? Jo. Spält sikj soo. Jo. Jo, un dan jeit ons daut scheena un dan fangt de Audience aun scheena to gonen un dan. Jo. So, waut wia dien favorite soo waut von de sas waut wie deeden? Ekj wudd sajen de latste, for sure. I agree. Fa mie uk. Doa haben wie de jratste Audience, nich? Jo. Biem 20 Stella to doonen. Jo. Ooda 30 even. I mean, ekj weet, daut wie, ekj jleew daut wudd sennen veleicht, daut es een 100 Menschen jewast. Oh. Wie deeden 60 Menschen, waut wie deeden aunloten, daut hab ekj daut mol jlikj, hab ekj jlikj 100 Stekj. Daut jinkj to spieren daut doa mea Menschen bie wieren. Jo. Oba jo, ekj jleew mien gaunz favorite moment, daut wia, daut es de latste Show, gaunz to latst, wua wie emma aula musten oplachen doa opp Stage. Un Carney, dee säd something funny, waut wie ons nich opp jemoakt hauden. Un ekj jleew, daut moakt daut uk bäta fa de Audience, nich? Jo, daut wia een bät special, jo. I missed it, ekj wist nich waut aunjinkj. Un ekj luad best waut ekj jeschwoa aungonen sull. Jo. Jo. Well, daut, jo, wia crazy. Wie hauden kjennen gaunz, wa, ekj, veleicht, boah, met, waut aun Trubbel jehaut met iernst bliewen. Oba nich lachen, nich? Nich lachen, no. Jo. Waut de latste Show, gaunz to Enj. Jo. Jo. Well, een Dinkj waut ekj sie best aunjeworden, woo sea fein daut es, wan eena deit Dinja mea mol, daut es clean un emma wada. Wäajen wan wie nich dän ieeschten Show jedonen hauden, dis Show, dee wia soo sea väl mea Oabeit, more complicated. Ekj jleew nich daut wie daut wudden haben kunt waut doa kjrieen. Jo. Oba de ieeschte Show, dee deed ons eemol dän met, waut sajen see emma, de Feet naut moaken, ooda? Soo meenst du dän, waut dee Fäd hauden? Jo, dän Fäd Show. Jo. Just waut brukt daut eemol, jo, eene Show to reed to moaken un dan de Audience dän verbrinjen, aul daut. Jo. Daut eemol jedonen haben, aum kjlandren Scale, nu dan een kjlien bät jrata. Woo väl Menschen haud jie dan opp Show? Wie deeden dan 100 aum Show. Oba wie deeden daut dan en dree Owents, right? Okay, jo, mau haulf soo väl. Jo. Jo. Daut jleew ekj. Wäajen fa mie wia dit daut ieeschte Mol. Un ekj wist werkjlich nich waut to expecting. Oba ekj feel mie nu secha, wäajen du un deel aundre hauden aul experience von eemol opp stage sennen. Un daut jeft eenem irjentwie eene Sechaheit von, hey, daut woat aules schaufen. Right. Oba I remember dän ieeschten Owent, aus wie backstage wieren, krakjt ver daut aunfunk. Aula schentlich nervous un hauden onse Lines noch un daut nich utwendich lieren un un soo besach wort daut aula toojeloten, wie fungen aun lota to komen, daut wort aula dolla relaxed. Jo. Un ekj jleew, daut muak sea väl ut, daut de latste poa Evenings soo fein wieren. Jo. No, I agree. Un ekj weet nich, daut es soo sea väl wieet, daut foaken to doonen. Wan eena daut bloos eemol kaun doonen, jo, daut woat bloos nich daut selwje sennen. Jo, daut stemt. Wan wie dan even noch Changes moaken no dän ieeschten Show. Jo. Soo. Aul en aul, fa mie wia daut eene sea feine Experience. Oba ekj wensch mie, ekj kunn nu aules vejäten un dan komen un sitten un tookjikjen. Jo, mie krakjt soo. Denkjst, eena velieet dän gaunzen Experience, waut de Audience kjricht. Jo. Oba jo, hey, veleicht in the future schauft daut opptoschnacken. Jo. Een Dinkj es, wan eena soone Rides aus dit deit, doa sent soo väl, doa es soo väl Spos mank, waut bloos Dietsche von hia aum Korridor, ooda von hia en dise Jäajent vestonen kjennen, nich? Jo, daut stemt. Soo, dan, jo, dan, jo, von Kanada es daut Dinja, wuarom daut nich sennen mea, nich? Oba Soo, nu diene Experience met dise Show, wurscht du noch een doonen? Ekj wudd, jo. Ekj wudd ieescht jlikj met de Tweschentiet to nämen, oba jo, ekj feel mie, nu feel ekj mie een kjlien bät noch maklicha. Jo. Nu weet ekj aul een bät dolla, waut wie kjennen doonen, waut wie nich kjennen. Onse limitations. Jo. Jo, ekj wudd fa trigj sennen. Oba jo, I guess, waut de gaunz jratste Challenge es von soon Dinkj, es werkjlich bloos soo väl Menschen toop to kjrieen un daut gaunz bie een to brinjen. Jo. Ekj sent sea väl conflicting schedules. Menschen haben aule äare ieejne Sachen. Un haben nich emma aule Tiet. Un jo. Un opp de Show es daut nich passieet, oba kaun passieren, somewhere veonjlekjt, ooda somewhere wia krank, ooda, I don't know, somewhere rant jinkj een Zähn. Yep. Daut es passieet. Jo, un twee, well, en twee latsten Show dan deed ekj mie soo en Kopp, dan wist ekj nich mea, aus ekj wudd okay sennen. Oba wie deeden wäajen dän Show, daut haft goot jeschauft. Jo, de Show wia awesome. Oba I bet du woascht meed jewast nu, jo, daut deed. Jo, wan du proofst, I guess, dee sajen emma, Business doonen es leicht, oba Menschen kjennen nich. Ah, daut jleew ekj. Du hast de Products, du hast aul dee Dinja, du, waut soo leicht to controllen sent, hast du jesajcht, nich? Jo. Daut wie mol sajen, du vekjeefst irjent waut. Well, du bestalst de Products, wua daut aunfangt to trubbeln es, wan jane Menschen nich delivering. Ooda wan du dee hia hast un du hast diene salespeople actually jäwen nich aum Rom ooda waut emma, nich? Jo. Daut es, wan Menschen em Bilt aunkomen, dan kaun et soo väl bäta moaken, oba daut moakt et soo väl schwanda. Väl mea Stress. Wan jemaunt sajcht, okay, wie motten een Win-Win kjrieen, nich? Daut es, dit es waut ekj erreichen well, oba woo kaun ekj die convincen, daut du daut actually woascht fa mie doonen, nich? Daut du uk jewant best doamet. Jo. Oh, no, daut es eejentlich aunjeworden. Un ekj haud aul väl jehieet, nich? Oba daut fangt mie emma aun, kloara aun to woaren, wuarom daut soo, daut es. Oba mie jinkj daut schentlich sea scheen. Ekj deed daut bloos fa scheen gonen. Jo. Un lang nich aules kaun eena fa scheen gonen doonen. Waut et daut eena toom Broot opp dän Desch brinjt, oba dit wia fa mie bloos een scheen gonen. Un fa mie wia daut een sea positive experience. I guess eena lieet eene aundre Welt kjanen. Jo. Un daut es emma scheen. No, I mean, fa mie wia daut aul een bät, wia een bät tweschen beides. Ekj saj, ekj ha, doa wia weinichstens poa Moonat, wua ekj meist volltiedich aun daut jeschauft ha. Un ekj kaun sajen, ekj haud uk jlikj, ekj won noch bie miene Elren. Ekj sie noch nich befriet, daut es wuarom ekj daut doonen kunn. Wan daut nich fa daut wia, dan wudd daut jlikj nich gonen. Oba ekj sie sea jlekjlich. Un Daut Dinkj es, jo, daut es mie daut scheen, waut ekj soo kaun metmoaken. Plus, daut Dinkj es, doa es kjeena, waut daut, soo nu, I guess, nu wia mien Turn, daut fa aundre dän Opportunity to jäwen, right? Daut to leiden. Jo, soo haft mie dän Opportunity jejäft, nu mott ekj daut fa somebody else doonen. Right. So, de ieeschte Show, wia daut du, waut daut aunleiden deed? Doa, ekj wudd sajen, ekj un Will Friesen, wie haben ons, wie doonen daut mieeschte Tiet doa nenjejäft. Okay, jo. Jo. Jo, ekj hab mie een poa Dinja doljeschräwen, waut, daut es met de Dinja, waut ekj, waut ekj noticing doa jelieet hab. Un een Dinkj es Marketing. Wie haben, jo, daut es, wie doonen aul Dinja, Marketing, daut es aum Podcast doavon vetalen, Statuses, sajen waut doa aunjinkj. Un ekj weet, Will Friesen haft opp sienen YouTube-Channel een Deel Posting, oba daut es wan ekj no onse Ticket Sales kjikjen doo, wua daut gaunz doll soo haud vekoft wia, no dän ieeschten Wäakjenenj. Wan de Menschen nich aule äare Frind daut vetalen deeden. Ekj weet, wie räden sea väl von word of mouth, nä? Jo. Oba daut es emma wada to seenen, daut woo väl bäta daut deit, wan Menschen die daut vetalen, aus wan du daut bloos fa sitst. Jo. Un I guess daut een Reason es wäajen, wie wellen je nich de gaunze Jeschicht fuatjäwen. Daut es, daut jeit scheena, wan du Menschen kaust de Haunt kjrieen un dan dee Surprise jäwen, aus dee aules wiesen un dan es uk nich mea gaunz soo väl News. So, I guess daut es een Dinkj es, wie han Menschen, wie weesen dee uk waut doa krakjt woat komen. Jo. Daut es wuarom daut soo special wia. Oba daut Dinkj es, wan een aundra die daut vetalt, dee vetalt die bloos aules, nich? Aules waut dän es oppjefollen. Un daut es waut dee, jo, jo, dän Impact moaken deit. Jo, daut stemt. Ekj jleew besondasch mank ons Dietsche, nich? Wie motten sajen, ekj haud daut Sindach jeseenen, Sindach haud ekj Famielje toopkomen. Un doa vetal ekj 20 aundre Menschen daut. Jo. Un dee vetalen derch de Wäakj noch irjentwua daut uk wada. Un doa moakt mie daut sennen, wuarom daut soo fein jedonen haft met word of mouth. Jo. Oba jo, I guess, du motst daut eemol aunfangen. Krakjt dan, wan nich mol soo väl Menschen komen, I guess. Un wan du dan kaust fein delivering. Un dee rutgonen tofräd, ooda jo, satisfied. Un daut wieda vetalen. Jo. Dan kaust du met räakjnen, daut mea Menschen woaren trigjkomen. Jo. Na, daut es, jo, daut es een gaunz basta Marketing. Jo. Un soo denkj ekj, es, wie läwen en eene Welt, wua du sitst, jieda Minut sitst du something vedreien, nich? Jana, dee deit somewhat, dee deit somewhat, dee fangt een Business aun, dee well een Giveaway doonen, du hast es. Daut es aul nich mea, nuscht es oppfaulent. Jo, jo, daut stemt. So, Marketing es sea schwoa, dise Doag. Ekj jleew, een personal connection met Menschen haben halpt uk sea väl. Wan du een Deel Menschen kjanst, ooda veleicht nich mol soo väl, oba wan du wesse Menschen kjanst, waut veleicht een Deel aundre Menschen kjanen. Un du kaust dee Menschen daut vekjeepen. Dan doonen dee daut Marketing fa die. Right. Wan dee tofräd sent met daut. Jo. Oba jo, ekj wudd daut wada doonen un ekj wudd sajen, best veschenk ons. Oba daut Leiden, ekj kaun mie väastalen, daut es eene groote Oppgow. Wan, woo sajen dee emma, du saust dien Hobby nich to diene Oabeit moaken, wan du nich motst. Wan, dan motst du fein performen kjennen, nich? Ooda dan mott daut fein doonen. Jo. Un wan et nich deit, dan. Right. Wan daut es, wan et kjemt, es, fa mie es et to create, wan et kjemt to creative work, wan du ieescht weetst, es dit mott fein sennen, dan daut kjemt de, komen de Ideeen väl schwanda. So dan kaust du die nich nenloten un bloos loten de Ideeen soo. Dus du motst dien Kopp enorm wiet opmoaken, fa daut de Ideeen kjennen nenkomen, right? Wan ekj eemol soo es, es nu, wie nu mott wie eene feine Show schriewen. Wan du daut eemol waut du best, dan kaust du nich eene feine Show schriewen. Right. Dus dan hast du dien Kopp too sea toojemoakt, daut mott fein sennen. Un ekj weet, ekj jleew, daut es wuarom een Deel Movies nich mea väl aunhoolen. Daut jo schwoa feine Movies to finjen, wan een Deel Movies, dee motten Jelt moaken. Ah, jo, right. Okay. So, dee haben, dee sent enorm sea neiw met, okay, well, wie kjennen hia nich irjent waut doonen, waut dee kunnen jlikjen, kunnen nich. Right? Jo. Oba ekj wudd daut aundre Dinkj sajen es, wan du eemol eene Deadline hast. Dus wie hauden, waut wia daut en, ekj jleew en Januar muak wie dän Plon, Un mie, jo, wie hauden de Datums faustjesat. Dit es wanea wie dän Show woaren doonen. Soo, dan must wie, wie hauden eene Timeline. Wie hauden bat Enj Februar dän Script foadich, de Jeschicht foadich haben. Okay. Un soo, du kaust nich romsetten un luren daut die woat eene feine Idee oppkomen. Du motst eemol die jieda Dach doasaten, du schriefst, aus daut waut rutkjemt ooda nich. Un wan du eemol motst, dan woascht du aun de Ideen, dee sent doa aul, du motst dee bloos gonen finjen. Okay. Weetst, daut es wan du daut to eene Oabeit moaken deist, du woascht aun, du hast väl mea Ideas waut du jedocht hast. Soo, de Pressures sent wajch fein. Daut es, jo. Un daut es een sea, ekj jleew, een sea wichtja, daut es een wichtja Meddelstrakj. Too väl Pressure, daut woat die, Moakt die daut sua? Jo, moakt die daut sua. Woat die uk nich creative moaken. Jo. Too weinich Pressure, dan woascht du die nich aunstrenjen. Soo, du motst de, bät es de Goldilocks Zone sennen, right? Jo. Un ekj jleew, bie Sure moaken es, woo mie daut lat, es du motst something en dien Läwen doonen, wua du fein en best un waut die scheen jeit. Un daut woat nich emma scheen gonen. Un ekj jleew, du kaust oba noch bät Hobbys haben, wua du dan motst oppaussen, hey, you know what? Ekj well daut bloos een Hobby hoolen. Right. Un ekj jleew, waut mien father-in-law latst to mie säd, wie vetalen vom Feschen, mien, ons jeit daut beid soo scheen. Okay. Daut es een Hobby. Un dan saj ekj, go fuat, wan die daut noch scheen jeit. Daut du woascht trigjkomen näakjstet Mol. Bliew doa nich soo lang, bat daut ieescht met soo es, de Fesch bieet nich mea aun. Jo. Un daut blift mie soo. Un ekj jleew, daut es soo. Soo, jo, sieekj die waut, waut die scheen jeit, un wua du fein en best, moak daut to diene Oabeit. Oba ekj jleew, wan eena dan noch emma something bie sikj haben, wua du kaust een bät freiwen, ooda bloos een bät. Right. Du hast kjeen Pressure von, du motst fein doonen. Du hast bloos daut Dinkj von, du jeist doa han un du deist daut fa scheen gonen. Aus et turning out good es, aus et fein woat, ooda nich, nich? Waut wudd daut bie die nu sennen? Ekj wudd sajen, Feschen es een grootet Dinkj, jo. Okay. Un waut ekj soo saj, von uk jlikj es, du motst emma veschiedne Strategies proowen, om daut du dee kjrichst toom bieten. Right. Veschiedne Plazen, veschiedne Strategies. Un daut es oba nich soo, ekj mott hia een Fesch bat een Dach han, om daut ekj kaun Broot opp dän Desch brinjen, nich? Right. Soo, daut nemt dän Pressure off. Du hast doano daut von waut mie scheen jeit, Trubbels leesen un soo wieda. Oba nich dän Pressure von, hey, ekj mott fein jedonen han. Right. How about die? Man, ekj, nu weet ekj nich. Actually, ekj jleew, daut wudd de Gym sennen. Ekj foa nich no de Gym, ekj hab nu nich daut groote Goals. Ekj well nich Jewicht oppnämen, ekj well nich onbedinjt. Daut es, ekj mott nuscht doonen. Right. Like, ekj kaun proowen stoakja to woaren, oba et es bloos wäajen mie jankat daut, daut ekj fa scheen go. Ekj wudd sajen daut. Denkjst, jo, een Deel Menschen, dee foaren no de Gym un dee wellen actually, dee han, dee sent iernst, ekj mott bat wua, soo un soo wiet komen. Jo. Soo, daut es werkjlich eene Aunstrenjunk, oba fa mie nich soo väl sennen. Ekj foa doa han, wäajen mie daut scheen. Ekj jleew, daut es een feina Meddelstrakj. Jo. Wan du kaust bloos soo lang die Sach schriewen, waut du meed best. Un dan foaken rutscht du krakjt en daut aundre nenn, nich? En daut Jäajendeel. Jo. Von daut du dan nich jenuach deist. Oba ekj wudd veleicht uk Gym jesajcht han, wan ekj nich wan ran wudd. Jo, na, mie foat daut, dan wudd ekj jesajcht han, schriewen, nich? Oba nich ieescht. Daut es miene Oabeit jeworden. No, mie daut Dinkj noch soo scheen, oba daut es nu een kjlien bät een aundra Perspective. Jo, jo. 100%. I mean, ekj wudd sajen, daut es werkjlich soo cool, wäajen, wan see, aus ekj von gaunz kjlien wia, dan, like, avends enne School, dan wurd ekj un miene Prima han aul emma foaken jesäten un Jeschichten jeschräwen. Un daut wia dan een bät soo, daut es waut Kjinja doonen, oba dee woaren noch rutwaussen. Oba somehow daut hab ekj kunt, somehow noch daut wada nämen. Right. Un daut enne Oabeit moaken. Well, du kjemst to trainen, waut wie een Stekj trigj von räden deeden, von, wan du trigjkjikjst no diene junge Joaren, waut die interessieet haft, daut es probably daut, waut die nu noch interessieren woat. Right. Oba ekj jleew, daut es jo, eena mott bloos wies omgonen met, waut moak ekj to miene Oabeit, nich? Ooda Jo. waut sie ekj wellich, loten noch mol bäta to woaren? Wan du sent Deel mank wua. I bet, aus du daut en Play schriewen deetst, du wia een Deel mank wua du feelen deetst, es aules en een ankjlieten. Jo. Un du derch to pushen, nich? Jo. Oba I guess daut es krakjt de Pressure von waut du räden deetst ieescht. Daut es waut du muak, du derch pushen mean. Dit es de Deadline waut wie haben un waut dan mott de Play jeschräwen sennen, so. Jo. Daut es kjeene aundre Option, aus bloos noch eemol proowen. Jo. Na, ekj wudd bloos, jo, sajen, Dankscheen fa aul dee, waut sent rutjekomen un ons unjastett haben. Un uk aul de Actors, waut doa haben Poat aunjenomen. Daut es een sea feina Team. Daut gaunz scheenste fa mie jinkj emma, after the plays, bloos sitten un relaxen. Nu haben wie daut eemol kunt doonen wada. Un daut es een sea feinet. Un de Conversations, waut wie hauden, no däm. Jo. Dee wieren fein. Oba jo. Ekj jleew, ekj wudd fa aulem räden, wan ekj wudd Dankscheen sajen fa daut Aunleiden. Jo, ekj. Wie haben aula kjeene Idee, waut, well, Will haft sea metjeholpen. Jo, jo. Oba wie äwaje haben werkjlich nich eene sea groote Idee, wudd ekj mie woagen to sajen, von waut doa aules nenjeit. In terms of, ieescht mol dän Play schriewen un daut Set reed moaken un aules seenen un paussen to moaken, daut gaunze Puzzle. Jo. So. Oh, ekj hab hia jedonen. I mean, jie haben daut sea jekjräajen, om daut wada Sied to kjrieen. Jo. No, I mean, ekj kaun sajen, daut es goot wieet jewast. Jo. Feine Experience un sea väl jelieet. Right. So, jo. Oh, nä, jo. De Pludastund es wada trigj. Jo. So, nu woa wie eejentlich recorden. Jo. Dankscheen fa een bät Jeduld haben met ons, fa twee Wäakj uthoolen. Na, dan räd wie näakjste Wäakj wieda. Yep.